Hingke bahai tongbai khajani mari kiching song kha khlainairok jotono kaham kwrwngno tongna hinwi. Tini belai kheno koktwma kaham chini Tiprasarokni bagwi, chini jeta 19 dophani bagwi. Tamni hingke bubagra boro thang norok jotono saimankha na, norok video naiya hwnkhe norok naidi, ang description o rinai bubagra bo sori hamya naijakna bagwi bo phatar hao thangjak tongmani. Bini sak sori hamkhna, aboni bagwi bo tini tongthokjagwi bo kaisa borokno kha swrwngnani bagwi bo tini o koktun swihorkha je bini tweet ni bisingtwi khe. Hingkhe phaidi bo a koktun no bini a tweet o bo boma hai koktwma bo rwkha chini borok dophani bagwi, chwng abo o video ni bisingtwi sai manlainai. Aboni bagwi norok o video no puila ni paithak jora nai tongdi. Hingkhe oro bubagra hai khe bo message khlaikha je, "We will return victorious and the victory will not be mine for or for a party but for our people," hinwi sao. Chwng daktino kiphilnai hinwi sao o jagao. Tei a je kwplai wngmani abo ani ba ani dolni ya ba ani party ya, party ni ya hinwi bo sakha, abo ani lukurokni eba Tiprasarokni bagwi se hinwi sao. "I have not asked a single post or position for myself, but ask for justice for our Tiprasa people," hinwi oro bubagra sao. Ang ani sakni bagwi kunu pod naya hinwi sao. Pod ang sanya hinwi sao, phiyaba abo ani Tiprasarokni bagwi se ang kaisa bichar naio hinwi sao. Hingke tei bubagra o jaga o paithago sao, "We will achieve this together without hate, anger or violence. See you soon," hinwi sao. Hingke oro bubagra sana naima hingka hingkai o jaga bo sao je ang kebo bai walainani, kebono naselenani abo ang naiya. Tamni hinkhe a walaimung, jolimung, birud wngmung no yakarwi ang jeta chini Tiprasarokni yoksamungrokno manani eba solution no jeta naharnani no se ang naio. Ang daktino kiphilnai, norok bai daktino malainai hinwi bubagra o jaga o sao. Khajana mari kiching song norok saimankha na, chini bubagra bo kaisa koktun rohorkha chini Tiprasa lukurokni bagwi. Belai kheno obo nangkukmani koktwma norok share khlai rwdi norokni bayapsarokni thani bo. Tei norok o video no chajakha hwnkhe like kaisa rwdi, tei norok takhukno Kokborok Hindi Tech Entertainment YouTube channel no subscribe khlai hwnkhe subscribe khlai paidi. Hwnkhe haino hai norok bai next video malai phinai. Jotono hambai, bubagrano hamjaknairok bubagra long live hinwi swi rwdi. Aswkno hambai.